tokoni mai ʻEiki ʻo ko ʻinasi. Siʻete moʻui, te u faʻa fakafetaʻi. ʻIkai te u lava ke fua e lahi hoʻo ʻofa mai. Siʻete moʻui, ke nonga pē ʻo foaki. Ka ke ka pule mai, ke u masiva, ke u tali loto fiefia, ke u koloaʻi mo nofo loto houngaʻia. Fai tokoni mai ʻEiki ʻo ko ʻinasi. Siʻete moʻui, te u faʻa fakafetaʻi. ʻIkai te u lava ke fua e lahi hoʻo ʻofa mai. Siʻete moʻui, te u nonga pē ʻo foaki. Fai tokoni mai ʻEiki ʻo ko ʻinasi. Siʻete moʻui, te u faʻa fakafetaʻi. ʻIkai te u lava ke fua e lahi hoʻo ʻofa mai. Siʻete moʻui, te u nonga pē ʻo foaki. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. ʻE foki e fakatapu ki hono ʻafioʻanga. ʻOku tānaki ai kitautolu he pongipongi ko eni, ʻe teuteu, tau fakamāvae, ʻo fakahekeheka ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Fakatapu atu Tākai ʻOloaki. Fakatapu atu ki he Fahu. Milika, ʻOloaki Havea. Fakatapu heni kia Uolita. Ko e ʻulumotuʻa ʻo e Tuʻuholoaki. ʻE fakatapu mavahe kia Lini ʻe Uitou, ʻe pehē foki ki he fānau paea. Ritati, Ueini, Torini, Semi, Losa, Sonefotu, pea pehē kia Siteni. ʻE fakatapu mavahe ki he kau faifekau ʻoku nau teuteu ke fai e talatalanoa fakaʻosi mo e poupou mo e fakahekeheka ʻa ʻa e fakataha ko eni, fakamālō mo e tamaioʻeiki ko eni. Fakatapu heni kāinga kotoa pē ʻo Nōpele Vaea, mo kinautolu kotoa pē mei he funga mohu ʻe fā. ʻIsa, ʻoku toki ngalo ʻa Havea, ʻi Haʻateiho, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē. ʻOku tau kau fakataha he pongipongi ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole naʻa ʻi ai ha tuʻunga ʻoku ʻikai ke laveʻi he fakatapu ko eni. Fakatauange pē ke fai tāpuekina mai ʻe he ʻOtua kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai mei he ope, kakapa mai e loto ke kau he fakamāvae ʻo e pongipongi ko eni. Ko eni ʻa e failotu fakaʻosi ʻa e fāmili, ʻa e tatau atu, tākai tuʻuloa. ʻA e ʻofa kinautolu mei Tonga, kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi he ope. Ke fakaaʻu e hoʻo ko eni, ʻo e faingamālie ko eni. Fakatauange ke maʻu kotoa pē e ngaahi fāmili mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau fakataha he pongipongi ni, ke fai e fāmili fakaʻosi. Ko e lotu pē ia ke toka ʻene nonga, ʻene melino, mo ʻene ʻofa, ʻe fānau paea foki, kae ʻumaʻā e uitou. Kamata ʻetau lotu fakaʻosi he pongipongi ko eni. Himi 506 himi. 506 mo e meʻa hake tapu hiva. Monū ē ka ko e monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu, kau he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, te ne kau hono ʻOtua. ʻEtau kavenga ia, ʻetau mafasia ia. Ko e ʻahiʻahi fakaʻofa ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e toe nimo ngalo, ko tautolu pē fukui. Ko e fie haʻamo taha ʻa e mamafa ʻa e moʻui. Faingofua e faingataʻa. ʻOku ʻi ai haʻo ʻahiʻahi, ʻave ki he lakanga ena ʻoku talitali ia ke ne fua ho kavenga, fakaai ho mamasia. Tau lotu. ʻUhi ʻo taimi mo ʻitāniti, ʻoku kei pulupulu mai, fakafetaʻi. ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻo Sihova Sāpaoti. Talamai ʻe he punake, fonu ʻa langi, fonu ʻa māmani ʻi he teunga ʻo lāngilangi. Sihova Sāpaoti ko e Hau ʻo e ngaahi hau. Talamai ʻoku tuʻu ho taloni he taukakapa foʻou. Ko e taimālie ʻoku mou ko eni, he ʻoku ʻikai ke kei tuʻu ʻi he taukakapa foʻou, ʻoku ke ʻomai ke mau kau he lau, ke mau tuʻu fakataha fakafetaʻi, he ʻoku ʻi heni e taloni ʻa e ʻAfiona. Ke mau laukau ai. Tamai Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau lōnuku ʻa e kāinga kotoa pē, ʻa e ngaahi maheni, ʻa e fāmili. ʻOku mau tuʻu fakataha ki he moʻui ko eni, ke fai e fakafāmili fakaʻosi, ke fai e taʻataʻa ʻalo fakaʻosi. Ko e tamaioʻeiki naʻa ke foaki. Pea mau nofo mai ʻo laukau ʻi he tau lahi, ʻi he ʻofa mo e fakakelesi ʻa e ʻAfiona, ʻa e tāpuaki naʻa ke hanga ʻo fai ki he tamaioʻeiki ke tākai ke foaki. Kae ʻumaʻā foki ʻa ʻAlini mo hona loto fale. ʻA e fakafua, ʻa e fakakoloa ʻa e ʻAfiona naʻe fai. Mau laukau ai pea mau fiefia, mau lau monū he tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻoku mau ʻinasi ai. Pea mau fakafetaʻi ai kiate koe. ʻEiki, ʻoku hā e pongipongi ko eni, hangē ʻoku mau ongoʻi ʻa e teu māvae ʻoku fai. ʻA e toe fakalototoʻa pē kimautolu ʻe he tohi Saame. ʻOku kei sātai pē ʻa sātai, ʻoku te kei liu ai. He ʻoku mau taʻimālie ai ʻOtua. ʻOku ke fotu, ke fotu koe he toko mano. Masani hake he meʻa fuli pē. ʻOku fakatumutumu ho ʻafe taulalo. ʻOfaʻanga koe ʻo mau laumālie. Pea mau fakafetaʻi. ʻEiki, ʻoku mau ʻuluʻulu mai he moʻui ko eni. Kau fakataha ʻa e kau faifekau. Kae ʻumaʻā kimautolu, ngaahi kupu kotoa pē, ʻoku mau tuʻu fakataha ke fai e taʻataʻa ʻalo fakaʻosi ʻOtua. Ke mau lotu pē ia. Tuku ke lotolotoi kimautolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ko ha māvae, ka ko e ui ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke talamai ke foki atu kiate koe. Ko e nofo ia ko eni ko e nofo muli pē. Talamai ʻe he punake ʻoku mau kumi ʻapi pē. ʻAho ko eni, ʻoku ʻikai ke kumi ʻapi e tākai. Ko e ui atu ʻe he ʻAfiona ke foki ia ki he taloni ʻo e hau. Talamai ʻe he tohi ʻa Sione, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha poʻuli, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha mamahi. Ko e fiefia pē mo e fakafetaʻi. Tuʻu mai ʻemau taʻimālie ʻi he houa ko eni ʻOtua. Ke kei ʻa e ʻAfiona lāngilangi mo e ngeia. Tuku pē ke hoko ʻemau fakafetaulaki, ka mo e taʻataʻa ʻalo fakaʻosi mo e tamaioʻeiki. ʻA e fānau mo e fanga mokopuna. Ke pehē ki he uitou. ʻE ke fai tāpuekina ʻe he ʻAfiona. Kupu kotoa pē fāmili Uolo, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē ʻOtua. ʻOku mau hiki hake. kia makapuna ʻo fānau makapuna ʻo Haveki Hai Teiho. Pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē, kotoa pē. ʻOku mau momoi hake ki he ʻAfiona ʻOtua, ke ke fai tāpuekina. Ke mau lotu ia ko ha, ke ke fakaaʻu ʻemau taʻekakato. Fakafonu ʻemau ngeʻesi ipu. Fakaʻuha mai he tāpuaki. Ke hoko pē ʻa e ngaahi akonaki mo e talatalanoa fakaʻosi ʻa e kau faifekau. Ke mau kukuni ia. Ko e meʻa ke mau foki fiefia. Ke mau loto toʻa ai. Neongo mai ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ka ko e ui ia mei loto langi, mau loto lahi, ke mau loto toʻa, ke fai tāpuekina ʻe he ʻAfiona. Kae mai ʻa e ʻāngelo hui ia. Tuʻu ʻiate kimautolu he lotolotonga ni ʻa e ngaahi polokalama fakaʻosiʻosi ʻe ke tataki mo ke kau ai ʻo fakafonu ka mau muimui atu. Ko e kātoa mei he meʻa ni, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e pē ke lava ʻi he lēsoni nounou pē ko eni. Fai mai ʻetau hiva, ka tali mai ʻetau lotu, ka tau fakaʻosi. Ko e kiʻi veesi folofola ʻoku toʻo mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki, tohi ʻa Pita, ʻuluaki Pita vahe 5, veesi 6 ki he 11. Ka ʻoku toʻo pē veesi 7, fai ki poupou, ka tau toki fakaʻosi ʻetau fakaʻosi. ʻA ia pē ʻoku ʻi ai. Tekaki ki he ʻOtua. Tekaki kia Sihova ha mamahi ʻalunga. Pea te ne feau hoʻo ngaahi fiemaʻu. Tekaki kia Sihova ha mamahi ʻalunga. Pea te ne feau ho ngaahi fakaʻamu. ʻOku kiʻi fakakaukau pē ia ʻi he pongipongi ni. Ko e pē ki he fānau, ko e fakakaukau ko e trust God, trusting God. Ko e falala ki he ʻOtua. Ko e fakamahino ʻi he ʻIpiseli, ko ʻetau falala ki he ʻOtua, pea ʻoku malava meʻa kotoa pē. Fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ni. Pea tau hangē pē ko ia naʻa tau talanoa mo tau vahevahe ʻanepō. Koeʻuhi ko e tamai ko eni naʻe falala ki he ʻOtua. Pea naʻe ikuna ʻetau talanoa fiefia he pongipongi ni. Koeʻuhi ko e falala ia. Fiemaʻu ke tuʻumau ʻetau falala ʻi he ʻOtua, pea te tau ikuna kotoa pē. ʻO hangē ko e ikuna ʻa e ʻaho ko eni, ʻoku tau fakafetaʻi. Fakatauange pē ke hoko pē ʻa e kiʻi veesi folofola ko eni ke fakamanatu ʻaki ʻa e failotu fakaʻosi ʻa e fāmili. Ko e falala ki he ʻOtua. Ko e makatuʻunga ia ke tau tuʻu maʻu ai, pea lava, pea talanoa ko ē ʻa Pita, ko ʻene pehē, ko e falala ki he ʻOtua, ʻoku fakatō ki ki lalo. You humble yourself to begin with. Ko e kamata ia, ko ʻete tuku kita ke pule mai aoniu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke fakalongoaʻa, koeʻuhi he ʻoku mahino kiate kitautolu ʻoku tau falala ki he ʻOtua mo ʻene tataki, pea ʻoku talanoa fiefia, fotu malimali meʻa kotoa pē. Koeʻuhi he ʻoku tau falala ki he ʻOtua, pea ʻoku toki kau mai ia he taumuʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita, ko e ngaahi fakaʻamu. Ko e ngaahi fakaʻamu kotoa pē, meʻa ʻoku vili ki ai ho loto, pehē foki ki he fānau. Fiemaʻu ke ta falala ki he ʻOtua. Ka ne hanga ʻo fakaai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou fakaʻamu ki ai. Ko ia pē, fakafetaʻi, fakamālō atu, koeʻuhi, fāmili, ko e fononga mai e fakahekeheka ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko eni e fakaʻosi. ʻOfa atu kimoutolu, fakamālō he ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e lotu pē ia fakatauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Toe ʻoatu ivi, ʻoatu kelesi. Koeʻuhi ko ʻetau ikuna, ʻetau ikuna pē he kelesi, ʻetau ikuna pē falala ki he ʻEiki. ʻOfa atu. Ka toe hiva he 596, pea ʻosi ia ka ko e Kalaisi ke tali mai ʻetau lotu. 596. Sīsū ʻafeita lalo ē, siʻo kau pilikimi heni. ʻO homau kapiteni koe, ke kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaʻau. Seuke, ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi, ʻoku toʻoa pē homau loto, mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. ia, kae tali mai ʻetau lotu. Ka ko e hala ʻoku mamaʻo, lahi e afenga. Ongongofua homau kakano he ngaahi mālie ʻo māmani. Talu ai ʻemau lata heni, ʻo puli e fonua lelei. Sīsū, homau fakaʻau. Ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Veesi pē. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he moʻuli. Hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē, koloa. ʻEte ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Fai veesi. Hangē ha maama, hangē ha lea, hangē ha vāngana, vai naʻe tafea. ʻI kolo tapu, ʻo nau ongoʻi, pehē ʻa e anga hoku nofo, hoku monū ē, ʻe kolo. Maʻupu hake ʻiate au, ʻene hoʻi ke u laka atu. Hoʻi ke u tuʻu, ʻo ʻoua ʻe totolo. Maʻumaʻu atu ki he loloto. Hoku monū ē, ʻe kolo. Hoku Sikaina ʻi he toafa, hoku pou ʻao, ko hoku pou maama. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē, hoku koloa, ʻete ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, ke fai tāpuekina kitautolu lolotonga ni, pea pehē pē ki he taʻu. ʻĒmeni. ʻIo, manatu atu pē ki he meʻa ko eni, kātaki, ʻe hoko atu ko eni, ʻe fai ai pē feʻiloaki, ʻoku ʻi ai mo ha faʻahinga ʻoku kei fie ʻi ai haʻanau manatu melie, hangē pē ko ʻetau polokalama, ʻe 9:30, tuku ange leva e faingamālie ki he kau faifekau. Mālō. ʻOatu ʻoatu pē muʻa, pea mo e ʻEiki, ʻoatu ki he pahu, ʻe fakatapu atu ki he ʻolotā, fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā kimoutolu, uitou, kae ʻumaʻā e fānau faʻē, ʻIveni kae ʻumaʻā kaungā mamahi. Ka ʻEiki pē ke te kiʻi fakamanatu pē kia moutolu, ʻoku kiʻi nounou he houa, manatuʻi ko e 8:30, fai e malanga. Ko e kiʻi fakamanatu pē ko eni, taimi ko eni hoko atu e feʻiloaki, ʻoku ʻalu pē ki ʻapiʻapi ʻetau taimi, koeʻuhi ʻoku ngāue taimi kau faifekau ko eni lava, kakato ange kau faifekau ke toe malanga, ko e ʻosi pē feʻiloaki kau faifekau, ke tāpuni e houa. Ko ia ko e pē ʻoku fai fakatokanga ko eni, faingamālie ke fai pē feʻiloaki, ʻo aʻu ke lava mai kau faifekau, ke tāpuni leva, ke fai kau malanga. Mālō. Kole pē ke u fakatulou atu. Fakatulou ki he ʻafioʻanga ʻe taha mai. Hatatlo. ʻE fakamoa hatatlo. ʻO te fakaʻapaʻapa heni ki he pekia. ʻOku ne fakakātoa kitautolu he malumalu ʻo e fatu. Ko e tangataʻeiki. ʻO ne hanga ʻo tuʻu au ki ʻolunga he momeniti ko eni. Fakatulou ki he fahu, tapu mo e fahu, ʻo pehē ki he kotoa fāmili, uitou, pea mo e fānau fakamuʻomuʻa. Ka te fakatapu heni ki he fānau kotoa ʻo Uolo. Fakatapu ki he ʻū motuʻa. Mo kitautolu kotoa pē malumalu e fale ni. Fakatauange pē te u ʻata he manatu melie. ʻIlona. Ko e fakaholo pē he taimi feʻiloaki. Uolo, ʻoku ou kole fakamolemole kiate koe. Kapau ʻe ʻikai ke hao homau fatongia, te u laka fakahoko atu ʻe au. Ko e mokopuna ʻo Langakai. Ko Sisi ʻo Hoʻo. Ki he fāmili. Mo e ngaahi, he moʻumoʻui na. He fanga mokopuna fakaʻaho. Mokopuna fakaʻaho. Neongo ʻa e toutou fakataha mai. Uolo. Pea mo Takai. Tuku pē ke u lavelave atu. Heiʻilo naʻa holoholo ʻa e tau mai mata. Ko e ko ha tupuʻanga. ʻOku ʻikai ngata pē ʻiate koe, ʻoku ʻi ai pē felāveʻi. Ka mo e Takai. ʻOku ʻi ai pē toe fakaʻamu. Pea ʻi ai pē meʻa kotoa. ʻOku tuʻu pē e talanoa, manatu melie, mei he tangata ko ē. Neongo ko hota tupuʻanga, mei he Takai mo Faʻē. Fefine ko ʻUmuvaka. Feʻotaʻanga, foki ʻema tupu ʻo Uolo, Faʻē. Ko e ngana ʻe maʻu ia, pea mo Sosaia Taua, ʻa e loa ko eni. ʻO Houma. Ko e ngana ʻene tuʻu hake ʻo feʻiloaki. Pea ongo kiate au, ʻi homa fāmili, mo homau fāmili, ʻi he lotu. ʻUhinga e ʻomai, naʻa ko ha kala ko homau ngaahi tupuʻanga mo homau fāmili. Ko e lotu Katolika, ʻo na fuofua Loma, ʻo ʻane na fanga kui. Ka ko e ʻalu ʻemau fanga kui, ke talaki e ongoongolelei ʻo e lotu, ko e fāmili lotu eni. Ka kapau ʻe toe lau e fāmili, mau toe ʻulungaanga ʻe taha, toe ʻamuʻamu atu. Ko e ʻuhinga, ko e ʻulungaanga fakapea ai. Ka naʻe hangē ha faʻahinga ʻulungaanga nai ʻoku kakaha, pe lea hangatonu ka ko e fāmili lea hangatonu. Ka naʻe ke mau lea. ʻOfa atu ki he ʻOtua. ʻAi ko hono fakahingoa e tangata ko eni ki he fanga kui, ka kui. Ka tuku ai talatalanoa he naʻe ʻaonga e tokotaha ko eni. Ko ʻeku tamai, ko e lahi taha ia he fānau ʻa Langakali. Pea naʻe fakalangaki au he tuʻu, koeʻuhi ko e ʻofefine ʻo Pomelile. Naʻe fakahoko hono ua meʻa fakaʻeiki he Tūsite. Koeʻuhi ko e fefine ko eni ko ʻEseta. Naʻe muimui ia he kau he fuofua fokotuʻu ʻo e lotu ko ia Senituli Koloi, kātaki pē ʻoku ʻikai ke Uēsiliana. Ke u hanga fuʻu maʻu lelei he anga fokotuʻutuʻu ʻo e Uēsiliana. Ka naʻe kau ia he fuofua muimui ko eni he fokotuʻu ʻo e maama foʻou. Pea naʻe fai ia he Tūsite ko eni Uolo, ʻo tuofefine ko eni ʻEseta. Naʻa kaungā fononga fakataha kinaua pea mo Tākai. Naʻa ku toki foki mai uike ua kuo hili, ko e hoa hoku tehina mei Griffith naʻe fai ai. ʻOku lolotonga ʻeʻepa atu ʻa e foha ʻo e tuofefine lahi ʻo Viliami Faingataʻa, ko e foha Langaola ʻi Nuʻusila, ʻi he matafaʻaki ia pea mo Mele. He ko ʻeku faʻē, ko ʻeku tamai, ko e faʻē ia fakataha pea mo Mele. Ko e faʻē ʻeku tamai, ko ʻAmelia Leha. Kae tama ia ki he funga mohu ʻe fā. Naʻe toki fai atu pē Uolo ʻa e toe tau meʻa fakaʻeiki ʻa e foha, ʻa e mali ʻo e hoa ʻo e foha nau Saimone heni. Pea toe fai atu pē mo e ʻofefine ʻo nau Saimone, he ngaahi uike siʻi pē mei heni. Naʻe toe fai pē mo e hoa ʻo e tehina ʻoku ʻi Tonga, he māhina pē ko eni kuo ʻosi. Ko e ngaahi pulu, ko e ngaahi pulu ʻoku tā, pea kuo ʻoa he fāmili ko eni. Naʻe toki fai atu pē e mokopuna ʻo fakaongo taumafa he uike kuo ʻosi, pea hoko ai ʻa ʻEseta, ʻofefine ʻo Pomelile, ko eni tau ʻi heni ʻa Tākai. Pea fakamolemole, kole fakamolemole atu he tuʻunga fakamātuʻa, kuo nofo pē ʻa fānau. Naʻa ku tangutu pē ʻanepō hē pea u fai ange talanoa ki he tokotaha naʻa ma tangutu naʻa ma haʻu mei ʻapi. ʻIkai ke ngalo e kiʻi mata Tākai ʻiate au. Ko e ʻaho birthday ʻeku faʻē ʻaneefiafi, ʻaneafi. Ko Tākai, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻi ʻapi ko ʻene lele ange ʻa e Tokonaki. He taimi kotoa pē. Ko ʻene ʻalu ange pē ʻo fakasisio ange ke tuku ange e foʻi Tokonaki. Naʻe ʻikai ke tuʻo taha pē, naʻe ʻikai ke tuʻo ua, naʻe ʻikai ke tuʻo tolu, ka naʻe toe lahi ange. Naʻa ku kole ki he foha Halahingano, tuʻu mai pē ʻo fai ha kiʻi manatu melie he ʻoku ʻikai ke u poto au he lea. Ke ʻosi laveʻi, ko ʻeku tangataʻeiki naʻe hangē ne tāufehiʻa e fāmili, Ko ʻene muimui ʻi he Māmonga. Pea neongo naʻe ʻikai ke nofo ia ʻi loto kolo, pe nofo ʻi Houma, pea nofo ʻi ʻuta. Ke kai ʻe he namu, pea mau iku ai pē mautolu ki loto Liahona. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga fāmili ʻo Tauʻa, faʻahinga tui lotu ʻoku fai, ke ʻalu pē ha lotu ʻoku te tui ki ai pea piki ai. Ko u sio mai pē kau olo, kuo ala ke manatu melie, kimuʻa pea u foki ki ʻAtakai. Naʻe fai ʻemau fakatātā eni he putu he meʻa fakaʻeiki ʻo kupu ʻo Vanua Tupou. Pea meʻa mai ʻa Vaea, meʻa mai ʻa Nanasi, ʻa mau fakatātā ai. Ko Hika Maka, ko Uolo, ko e tangata, hono tuofefine, ʻa e kui ʻa Uolo, ko Katalina eni, ko hono tuofefine ʻoku ʻi ai ʻeku fanga tamai mo ʻeku kui. Pea naʻe fekau ʻe Uolo pea mo Lopeti Faupula. ʻAlu ki loto, tala kia Paloni Vaea ke meʻa mai ki tuʻa ni. Naʻe tālolo homau fāmili, pea fai pē fakatūʻuta mo e holo ki he tafaʻaki ko ē. Kae fai pē he ongo tangata ni ʻa e meʻa ʻoku mau anga ki ai. Ko e hā ka mau fanga kui naʻe hangatonu pē ki loto fale. Pea u ʻalu ʻo fakahoko e fekau. Ko u totolo atu. Kuo laka taupotu mai ʻa Nanasi ia ʻo hokaʻi mai au. ʻO pehē mai ʻa Nanasi, ko e hā? Pea u tangi. Talamai ʻe Lopeti Faupula pea mo Uolo ke fekau Vaea ke meʻa ange ki tuʻa. Ko e ʻuhinga ko au. Talamai ʻe Nanasi, ʻalu ki tuʻa. Fekau ʻa Lopeti pea mo Uolo ke mou hangatonu mai ki loto fale ni. Ne u toe fai e fekau ʻo foki ki tuʻa. Ko e ʻuhinga mau hako, ha pē meʻa ʻoku tuʻu ki honau loto ke fai ko ia pē ʻe fai. Au toe foki mai ʻo fakahoko e fekau. Toe pehē mai tokotoko Lopeti, foki ki loto. Ou pehē atu ke ʻalu kia Vaea, ʻalu koe kia Nanasi. Naʻe ʻikai te u ʻalu kia Nanasi. Ka ʻuhinga naʻe Nanasi kau tafaʻaki ko ē, Vaea ē. Ua ko e meʻa tatau. Ne u toe foki atu fai mai, ko u tuongaʻane foki ʻa Uolo, ko u tuongaʻane mo Lopeti. Ko e mehikitanga ia ʻeku tamai ʻa ʻUnga Faupula, ʻa mau hoa mo Lopeti Faupula, ʻo ʻi ai ʻa Sau Faupula, pea mo ʻOvaleni, toki hokohoko hifo ai e fāmili. Ko honau tuongaʻane eni ʻa tamai ʻa Takai. Uolo, ʻikai ke puli pē ʻUnga. Ne u toe foki atu, hono tuʻo tolu, talamai ʻe Lopeti, ko u tala atu pē fekau, ʻalu ki fale fai fekau pea ke foki mai. ʻO nau toe foki mai, ʻikai ke haʻu ʻa Vaea. Ne u foki atu tuʻo tolu pehē mai ʻa Nanasi, ko e hā, ko u talaange. Ko e ongo tuongaʻane ʻoku ʻikai ke na toe fiemaʻu. Talamai ke meʻa mai ʻa Vaea. Ko e talamai leva ke tala kia Vaea. Naʻe tuʻu ʻa Paloni, ʻo ne lue mai ki tuʻa. Koeʻuhi ko e fekau ʻa ʻeku ongo tuongaʻane. Ko homau fāmili, ko e fāmili loto lalahi. Ko e fāmili loto, ka ko e loto ʻi ngāue. Ko e fāmili naʻe loto ʻofa. Ko e tupu ai hono langaʻi au ke tuʻu mai he houa ko eni. Koeʻuhi ko e tangata ko eni ʻoku fakahingoa, pea tauhingoa ai ki heʻema fanga kui. Kapau ʻe toe lave ki he tafaʻaki ʻe taha, ngali tangai hanga mai te u toe lave atu pea pehē ko te lau ʻeiki kita ʻo toe māʻolunga. Ko Takai, naʻe ʻi ai e foʻi taimi mo e vahaʻa taimi, naʻa ma feʻaveʻaki ai e fānau ki he ngāue. Ko e ʻuhinga ko e fānau, ʻa e kau ʻAteako, ko Pilitati, ko e foha ko ia ʻo Moʻopuna Siume, foha Lute, kau ai mo e mokopuna ʻo ʻAhau, kau ai pea mo e mokopuna ʻo Mele Tamole, ʻa ia ko e tokoua e faʻē ʻa ʻAilini Faʻana. Ko e fānau ko eni, naʻe hoko hono tiliva he ʻaho kotoa pē, ako kinautolu e tiliva ange ki ʻapi hono tuku ange kiate au. Pea ko au leva ʻa e hopo atu hono tiliva ke tolopu ki he ngāue mo hono toe fakafoki mai. Hao pē ʻa Uesi Uolo koeʻuhi ko Tākai. Ko ena ʻoku ne teka holo pē heni. ʻOku ou fakamālō lahi ki he tangata ko eni, ko e ʻofa mo e līʻoa kae pehē kia Ueini, he ʻofa he fanga kiʻi fānau ko eni. Nau paea mai ʻo hēhē holo, taʻe maʻu ha ngāue, taʻe maʻu ha fika ngāue, kae lava fai e tokoni ki he fānau. Ko ia, ʻi he pongipongi kotoa, ne kau pē ʻa Tolini Siʻi pea mo e mali ʻo Teako, nau tulopu ange fānau ki ʻapi. Pea ko au leva hono fakaaʻu ʻave ki he ngāue. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko eni, ko ʻeku fanongo ki he ʻekisiteni ko ia naʻe hoko he weekend. Ne aʻu ki ha taimi, toko ono e kau heka he meʻalele. Ko au e fakaʻuli, pea tokoto e tokotaha he puti. Kae sikuasi e tamaiki ko eni he sea, ko e ʻofa pē. Ko e ʻuhinga ko ʻenau kei nofo ʻova, mo ʻikai ke maʻu ha ngāue, naʻa ma fetokoniʻaki ai mo Tākai. Hono fetuku ange tamaiki ki ʻapi mo ʻAilini, ʻe lēlue mai e mokopuna Siume mei Mount Luti. Piki ai ʻe he kalasi mei hē pea ko Tolini Siʻi hono tolopu ange. Kae foki mai ʻa Tolini ke tuli ki he ngāue, kau hoko ʻiate au pe ko fē tafaʻaki ngāue sima mo e ngaahi tafaʻaki ngāue ʻo e demolition pe ko e hā pē, ne u fai ʻe au hono fetuku. ʻO aʻu ʻo maumau e kiʻi meʻalele. ʻOku teʻeki ai ke ʻosi ʻa Uolo. ʻOku kei fai pē ʻofa. Kei fai pē tokoni. Pea u pehē atu kia Uesi, ʻalu ʻo fai ha kiʻi fakafofonga pē fāmili. ʻOku ʻikai ke mou poto he fai ha ngāue ke ʻomai ʻo potuʻu he peito. ʻOku ʻikai ke lava fai meʻa naʻe fai ʻe tau fanga kui. ʻA e ngāue. Kāinga, he ʻoku ou ʻilo ʻa e ivi lahi naʻa ke maʻu ʻa e pehē kia Tākai. ʻO mau tuʻu foki homau, mau toe kaungāʻapi pē. Liʻaki atu e ngaahi ʻapi ka mau ʻalu mautolu he lotu. Pea ko ia ai Uolo, pea mo Tākai. Ko e manatu melie. He ko e faʻē ko eni naʻe tupu ai ʻa ko hoku hoa, manatu pē ʻa Uolo ki ai pea mo Mele. He naʻa mau foua pē hala tatau. Pea aʻu ʻo maʻu e pepa. Ko hoku hoa, ʻoku ou maʻu pē ʻa Mele, matautehina kui. Ko Toʻuika ko haʻana ʻa Mele, ʻa Uasike pea mo Touhuni mo kinautolu. Ko hoku hingoa foki ko Sisilia Takui. ʻA ia ko e fānau ia, lahi ʻa Sela, haʻana Manukia, pea siʻi ʻa Leha ko e faʻē tamai. ʻEma tafaʻaki ia pea mo Mele, ko e tokotaha ia ʻoku nau ʻi ai. Ko Soane, ko e lahi ʻa Fale, lahi ʻa Luisa ʻia Fale. Ko e faʻē ʻa Fotu pea ko e. ʻIkai ke lahi e ngaahi meʻa lahi, ʻikai ke mau lava mau fai e fatongia Uolo. Tangi hoku loto he sio mai kiate koe. Ke kei fakatōtōlaʻā. Ka kuo ako pē fānau ke tuʻu. Hā pē meʻa siʻi. Ko e fonua muli eni. Pea ʻoku mau feinga pē ke aʻu mai kiate koe, pea ki ʻAmelika, mo e toenga e fānau. ʻOku ʻikai ke puli kiate kimautolu, ke nima mālohi pē koe. Ko e ʻuhinga ka naʻe sio pē hoku mata, he tupu ʻi Houma, ko e kiʻi tamasiʻi tupu fakaʻofoʻofa mo maʻa Tākai. Ko e kiʻi tamasiʻi eni, ko e meʻa pē ne u sio ki ai, ko ʻene fononga ke ʻalu ki he ako, mo hono vala fakaʻofoʻofa. Ka u sio ki he faʻē ko eni, tatau mo ʻeku faʻē. ʻE hā pē kiʻi meʻa ʻoku maʻu ke ngāueʻi, ke fakatau, ke maʻu ai e moʻui, ke kamataʻanga hono lalanga hotau ngaahi fāmili. ʻOatu e pōpoaki ʻofa kiate koe Tākai, pea mo e fānau hono kotoa. Heʻikai ngalo haʻo fakasiosio ange. Kapau ʻe ʻikai ha tākai, ko e ika manu. Kapau ʻikai ko e ika manu, ko e ako. Pea ko e fānau ko eni naʻe ʻikai ke puli. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e tufange, ko e fakatau. He ʻoku ʻikai ke nau hanga kinautolu ʻo fakatau ange ha meʻakai kiate au. Ko e meʻa pē ʻoku nau fai ko e tolopu ange foʻi tokonaki. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe Tākai, mo e ʻofa lahi kiate koe hoʻo ʻofa he fānau. He naʻa ku ʻita pē ʻa Uesi pea u tuliʻi mai mei Kenipela. Uesi, ʻalu kia Tākai. Pea foki mai Uesi, ʻofa atu ʻa Samuela. Tākai, fakamolemole pē kapau ta fetekiaki pē. Ko hono fakaʻosi, he naʻa ma fai e hulohula, ke kumi pē ha sēniti. ʻIa mai fānau ke nau foki mo ia. ʻOsi, pea u vahevahe nima e sēniti. Vahevahe faʻahinga ko eni. ʻOsi pea talamai ʻe Tākai, ʻoku pehē atu, Tākai, ʻe fiha e fale hulohula? Talamai ʻe Tākai, 700. Tā ko ē ko e pehē pē ʻe Tākai ke ʻoange koeʻuhi ke toe pehēʻi atu kia Uesi. Ko e anga ia homau fāmili, ʻemau fevahevaheʻaki e ʻofa, he ʻofa pē he fānau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe Tākai. Pehē kiate koe ʻAilini, ko ʻeku faʻē, ʻoku lahi e faʻē ʻa Hone he faʻē ʻeku faʻē. Ko Hone ko e faʻē ia e tamai ʻa ʻAilini. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe ʻAilini mo e fānau. Pea ʻoku pehē pē ʻeku manatu melie, ko homau fāmili, ko e meʻa pē ʻoku ʻiloʻi ai mautolu, ko e moʻui ʻofa mo e vahevahe. ʻOfa lahi atu ki he taha kotoa pē, tuʻa ʻofa atu. ʻOtua, ʻa e ʻinasi ʻo ua. Ko e tāpuaki ʻo e ʻEiki. Akonaki mahuʻinga, ʻoku fai ʻe Sātane. Hanga ʻe ʻIlaisa ko e kau Kalisitiane. ʻOua fiungofua he muimui, ke taki pē. Ke aʻu ki he ngataʻanga e muimui Kalisitiane. Ke maʻu ha tāpuaki, kae ʻoua ke maʻu ha tāpuaki. Tāpuaki fakaʻinasi. ʻInasi e kau Kalisitiane. Ke ta muimui ʻaki. Ke ta muimui ʻaki. Ke hui. He ʻikai lava hoʻo ivi mo e ivi fakaetangata ke fai ke ta muimui ki he Laumālie, ke maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tāpuaki fakaʻitāniti. ʻIkai lava. Hanga ʻe he lēsoni ko eni ʻe Sīsū ʻo fakamahino mai ko e fatongia ʻo e Kalisitiane, ko ia ʻoku kole ke ne fai e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻE tuʻu fakamatū fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e fakamaau ia e muimui ʻa e Kalisitiane. Kātoa ai. Ko e toko tolu mai. Siʻi mole ke muimui. Ka ʻoku ʻikai ke lava ke matoʻo meiate kinautolu ʻa e uho ʻo e kakano ʻo e nofo moʻui, ʻa e nofo taimi. Ko e moʻui ʻoku kole ke muimui kia Kalaisi, kuo pau ke crucify hono kakano. Kae ʻinasi he moʻui laumālie haohaoa. Ke fai ke kita te fononga. Ko e kakai ia. Ko e fakamoʻoni ʻa e moʻui. Ko e muimui. Pea ka kau ai pē ʻa e faingataʻa ʻa e fononga. Hala tau he mate pe moʻui. Ka ʻi ai ʻa Sīsū ke ne muʻomuʻa e fononga fai. Muimui ai. Ko e hala fononga ia ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ka te kole fai ngāue ʻa e ʻEiki. ʻAlu ke aʻu. Hā e ngataʻanga moʻui e fononga ʻa e ʻEiki mo e taimi. Ke ofi pē ʻiate koe, ko ʻeku holi ē. Ivi, ivi. Hooray! Ivi, ivi. Hooray! Kui, kui. Kui, kui. Kui, kui. Happy Sētane. Ko e meʻa mahuʻinga pē ia naʻe fai ʻe Mele, ʻe Maʻata. Ka ʻi ai ha taha kuo tau fakaafeʻi ki hotau ʻapi, ke tau ngaohi e kiʻi meʻatokoni, ko e talitali ʻa e tokotaha kuo ʻalu. Ka mou manatu, ko Sīsū ʻe teʻeki fai ke fakaafe. ʻOku ʻikai mahuʻinga e meʻatokoni fakamāmani. Naʻe fekauʻaki ai ʻa Maʻata hono ngaohi ke talitali ʻa Sīsū. ʻEiki, ka te fekau hoku tokoua ko Mele ke siʻi haʻu ʻo tokoni mai kiate au. Sio mai mo hela, ʻe fakatokangaʻi hoʻo meʻatokoni. Hanga ʻe Sīsū ʻo akoʻi ʻa Mele, ʻa Maʻata. Maʻata, ʻe Maʻata. ʻOku lahi e meʻa ke fekauʻaki. ʻOku ke fekauʻaki he meʻa kehekehe. Tau hanga ʻe Mele ʻo fili ʻa e meʻa mahuʻinga ko e meʻa pē taha. ʻA ia ʻikai ke matoʻo ia mei ai. Naʻa ko e meʻa mahuʻinga naʻe fai ʻe Sīsū. Toki mahino kia Maʻata. Naʻe ʻikai ʻuhinga e fakaafeʻi ʻa Sīsū ke nau lotu pale. Ko e fiemaʻu meʻakai, meʻatokoni fakamāmani ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ke ne hoko ko ʻenau lotu pale. Ke fafanga ʻi heʻenau ʻa e maʻa moʻui. ʻA e folofola, ke tō mei he fofonga ʻo Kalaisi. Ke kai ai hona laumālie. Tali ʻe Mele. Ka femoʻuekina ʻa Maʻata. ʻI he fakatokangaʻi e meʻakai fakamāmani. ʻA e meʻakai ke tau kai hotau sino kakano. Pea hoko mai e mate mo tau ʻalu faʻitoka ʻo ʻese, ʻosi. Ka ko e meʻakai naʻe tō mei he fofonga ʻo Sīsū ko e maʻa moʻui. ʻE fāfā e loto ʻo Mele, pea naʻe ʻikai ke mavahe ia meiate ia. He ʻikai ke matoʻo meiate ia. Talanoa ʻia Mātiu vahe 4, veesi 4. Hono ʻahiʻahiʻi ʻe Sētane ʻa Sīsū ʻi he kolo. Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, liliu ʻa e foʻi maka ko e maʻa. Kuo tohi, lea ʻa Sīsū, kuo tohi. ʻOku ʻikai moʻui e tangata ʻi he maʻa pē. Ka moʻui ʻi he folofola ko e fofonga ʻo e ʻOtua. Uho ia e lēsoni ʻa. Ko e folofola ko e fofonga ʻo e ʻOtua. Ko e moʻuiʻanga ʻo e Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke tau moʻui he meʻakai fakamatelie. Naʻe fekauʻaki ai ʻa Maʻata. ʻOku tau moʻui he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tō mei he fofonga. ʻOku fili ʻe Mele e meʻa mahuʻinga. ʻAmanaki mai ʻa Sīsū. Ke maʻu ʻa Sīsū. Ke fakaafeʻi ʻa Kalaisi ki hono fale fāmili. Fakaafeʻi ke moʻui fakafoʻituitui. ʻO ke maʻu ke kai ʻo mohe pea mo koe. Ke kai ʻo mohe pea mo ia. Fakahā vahe 3. Veesi 20. ʻOku ou tukituki he matapā. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fanongo ki hoku leʻo, ke ne fakaava e matapā, kau hū kiate ia. ʻO kai ʻo mohe mo ia, pea te u kai ʻo mohe pea mo ia. Pea mo au. Ko e feohi ʻa Sīsū. Pea mo koe, pea mo au, pea mo e fāmili. Ko e meʻa ʻe fai ki ai e fakaʻamu, kia Maʻata. Te u haʻu ke feohi pea mo kimoutolu. Naʻe ʻikai ke u haʻu ke kai ha meʻakai fakamāmani. Mary Shackleton was an invalid who spent her whole life Talitali lelei kimoutolu ʻi he malanga fakafetaʻi, pea mo e fakamāvae, pea mo e sevāniti ʻa e ʻOtua, Tākai Tuʻuholoaki. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku fakaongosia pea mo mafasia. He te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Greetings in the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit, as we gather today in this Thanksgiving service to farewell a servant of God, loved by all. Come to me, all who carry heavy burdens, and I will give you rest. That is the promise and the hope for all of us today. Te u ngāueʻaki pē ongo lea, mau ʻi heni pea mo e tangataʻeiki, ongo tangataʻeiki faifekau, Reverend Doctor Jason Kioa, pehē kia Fauhiva Lutui, ke tataki kitautolu ʻi he ouau ʻo e ʻaho ni. Mou meʻa pē ʻi ʻolunga, ke tau hiva ʻi heʻetau ʻuluaki himi. Laveʻi foki ko e himi ko eni, ko e himi taha ia ʻo e himi manako ʻo e pekia, ʻo e tākai. Heʻetau hivaʻi e himi ko eni, pea ʻoku tau hivaʻi fakataha mo ia. ʻOku kau ia mo e kau ʻāngelo ʻi langi, he ʻoku ʻafioʻi pea meaʻi ʻe he kau ʻāngelo. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua himi ni, ʻosi ʻilo ʻe he kau ʻāngelo e himi faka-Tonga ni. ʻI ai hono fakapālangi, pea ʻoku tau kau fakataha mo ia. Ko e koloa ia ʻo e ʻaho ko eni. 506 himi. Monū ē ka ko e monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa, ʻoku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi fakahā ki he ʻOtua, ʻalu atu ʻo tekaki, he te ne kau ʻi hono fua. Ko ʻetau kavenga ia, ʻetau mafasia ē. Ko e ʻahiʻahi, ko ʻetau kavenga ia, ʻetau mafasia ē. Ko e ʻahiʻahi fafa, ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e toʻeni mo ngala hoʻotautolu pē foʻui. Ko e fie haʻamo taha ʻa e mamafa he moʻui. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki ʻo hilifaki ʻi hono uma. Te ne toho pē ke ofi kae ʻau pē hono maʻamaʻa, ke tau tuʻu totonu ʻo mālohi, he kuo faingofua ʻa e faingataʻa. Veesi fakaʻosi, Vai ho ʻahiʻahi, ʻave kia Sīsū ē. Kuo tō mai ha mamahi, tala ki ho taʻokete. Tapu mea ki lalo, ʻi fai haʻatau lotu. Let us pray. The death of Takai Tuʻuholoaki is the death of someone we really, really love. And the death of Takai is the death of part of us. There is no one else in the world like Takai Tuʻuholoaki. God, you're hearing our prayer. This is the day that you have made, and you're asking us to rejoice and be glad in it. How can we, with the widow and the family, with Walter, the rest of the family and relatives, rejoice? But you have provided for us your word, your Holy Spirit, your presence. You have given us the conscience to be mindful that you are the Alpha and the Omega, the first and the last. You are the Creator, the Redeemer, the Sustainer. Without you, we wouldn't exist. Without your giving fully of your Holy Spirit and your only Son, Jesus Christ, we wouldn't know where to go. Where can we go, Almighty God, where your presence is not? We want to thank you for that assurance You look towards us and we live. You turn from us and we are dust. Thank you for your faithfulness and your steadfast love. Like two banks of a river or the stream of life, they have guarded us from generations to generations. Takai has reminded us that this is not our permanent home. Takai has joined Mele, the mum, and all those who have gone before us, join with the cloud of witnesses to actually usher us not to give up. Because you have prepared for us a new Jerusalem, a new home that nothing will be able to be touched. There is no erosion. It will stay for good because you are our living God, the creator of everything, including our experiences. Fakafetaʻi ʻOtua, mau aʻusia e pongipongi ko eni. Naʻa mau fononga mo e ʻAfiona ʻanepō, ko e mahino kiate kimautolu ʻa e houa ko eni. ʻOku tangi loto ʻa e loto fale ʻo Walter. Loto fale uitou. ʻA e loto fale ʻulumotuʻa, ʻa e fahu. Sila Peleua, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili. ʻO aʻu atu ki he ope mo e ngalu ʻea. Ke kau fakataha mai ai e Mapuʻa Vaea. Mo e ngaahi kupu kehekehe ʻi he kolope. Ke mau fepikinima ʻi he houa fakaʻosi, pea mo e pongipongi fakaʻosi, ʻo e fai homau fatongia totonu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi kuo tuku mai ha taimi ke mau feʻiloaki fakaʻosi ai pea mo e sino ʻo Takai. ʻI he mahino kiate kimautolu, kuo fuoloa ʻa e fiemālie mo nonga ʻa e foha ko eni ʻo e ʻAfiona ʻi he taloni fakaʻofoʻofa kuo ke teuteu maʻa kinautolu ʻoku nau tui pīkitai ki he ʻAfiona. Mau fanongo ki hono leʻo ʻa ʻene malanga. Pea moʻoni pē ʻa hoʻo folofola ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa mau tangi koeʻuhi ko Takai. Ka mau tangi koeʻuhi ko kimautolu. Kuo lavaʻi ʻe Takai ia ʻa ʻene lele mo e fakapuepue. Ka ʻoku ne tuku mai hono topuvaʻe ki he uitou pea mo e fānau. Tuku mai hono topuvaʻe kia Uolo, kae ʻumaʻā e toenga e fanga tuofāfine pea mo e tokoua. Ki he ʻulumotuʻa, ki he fahu. Sila Peleua, kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa. ʻO lave ai kimautolu ko e kau sevāniti ʻa e ʻAfiona. ʻA e ongo faifekau ko eni. ʻOku mau ʻunuʻunu mai ke fai homau fatongia, ke talaki e folofola ʻa e ʻAfiona. Ko e ama takiloa ke huluhulu ʻaki homau vaʻa hala ki faʻitoka. Pea ko e koloa ia ʻo e pongipongi ko eni, pea ʻoku fai ai ʻemau fakafetaʻi lolotonga ʻoku tō homau ngaahi loʻimata. He ko e ʻAfiona ʻOtua, ko e toʻa e fakapoʻuli, kuo ke huelo mai e maama huluhulu homau vaʻa hala. Ka tō ha faingataʻa, ʻoku ke hangē ha lolo ki ha tahi hou. Pea ka havili ʻo afā, neongo ʻoku toka e ʻAfiona he homau vaka. Pea ka mau taʻetokanga, te ke fakamanatu kiate kimautolu ke fafangu ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ko e ʻAfiona, ʻoku ʻikai te ke mohe koe pe te ke tuele mohe ʻi ha taimi. ʻOku ke maluʻi kimautolu ʻi homau ngaahi vaʻa hala fononga, mei he laʻā ʻi he ʻaho, kae ʻumaʻā e māhina ʻi he pō. ʻOku ʻikai hamau laka ʻe taʻeʻafioʻi ʻe he ʻAfiona, pea ʻoku ʻoatu ʻa ʻemau fakafetaʻi kiate koe. Fakamolemoleʻi kimautolu heʻemau vaivai. Moʻoni pē lau ʻa Sīsū, ʻoku faʻa fai ʻa e laumālie kau vaivai ʻa e kakano. Kae toe fēfē ʻOtua, ko e kakano, ʻoku ʻikai ke mau lava ke fakahōifua ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo ke hō ʻi he fāmili, pea ke hō ʻi he ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili ni, ʻi he mahino kiate kimautolu, ʻoku ʻi ai e fekau kuo tuku mai ʻe tākai maʻamautolu. Hangē pē ko e māvae ʻa ʻIlaisa mo ʻIlaisiā. Kapau ʻoku ʻi ai ha pulupulu kuo tuku mai ʻe he foha ni kiate kimautolu, pea ke mau hapo ia ʻo mau tali ko e fatongia. He kuo ne ʻosi hanga ʻo tala mai kiate kimautolu, ko koe Sīsū Kalaisi e hala pea mo e moʻoni mo e moʻui. Faitāpuekina ʻa e momeniti fakaʻosi ʻoku mau feohi ai ke langilangiʻia ai pē ʻa ho huafa. Faitāpuekina hoʻo faifekau, ʻamanaki ke tuku e folofola pongipongi ko eni. Ko e ngaahi ouau pea mo e ngaahi miniti ʻoku toe ʻi he fakamāvae ʻo e pongipongi ni, ko koe pē ʻOtua ʻoku ʻaʻau e meʻa kotoa pē. Tali ʻemau lotu ni, pea ke hanga ʻo fakakakato ʻemau taʻekakato. ʻI ai ha meʻa ʻoku mau tōnounou ai, pea ke mahino kiate kimautolu ʻoku ʻikai ke tōnounou ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke puke atu kimautolu ʻo holoholoʻi homau loʻimata, pea ʻoku foaki mai ʻe he ʻAfiona ha ngāue ke mau fai. ʻO koloa kimautolu heʻemau fononga mei taimi ki ʻitāniti. ʻAfio mai ā, ka mau fakaongoongo atu ki he ʻAfiona ʻi he pongipongi faingataʻa ko eni. ʻI he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pilitaki, ʻe lava mai ʻo vahevahe nounou. ʻOku ou ʻilo kapau ʻe vahevahe kātoa hisitōlia ʻo e tangata ni, naʻa tau kamata pē ʻanepō. It will take a long time. ʻE haʻu ʻo vahevahe ha kiʻi piokalafi nounou, pea mo ha manatu melie ki he moʻui ʻa e tamai ka ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. Mālō Pita. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki he pongipongi ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e kiʻi faingamālie ni kuo ʻomi moʻoku ke kiʻi talanoa nounou pē ki he piokalafi ʻo Tākai Tuʻuholoaki. ʻIkai ke u toe fakalōloa, he ko e konga lahi ia naʻe ʻosi tō ia ʻanepō. Ka kole pē muʻa ke u fakanounou pē, ko e ʻaku maʻu nonoa ʻaho. Ko e piokalafi ʻo Tākai Tuʻuholoaki ʻo Houma Tongatapu, naʻe fanauʻi ʻa Tākai ʻe he ongo mātuʻa, ʻo Sēmisi Uolotā Tuʻuholoaki ʻo Houma, pea mo Mele Funaki Fotu ʻo Haʻateiho. Ko Tākai ko e fika tolu ia he kiʻi fānau ʻe toko fā. ʻA ia ko e lahi, ko e ongo māhanga fefine, ko e lahi ko Tolini Tuʻuholoaki Tuʻitahi, pea mo Valeti Tuʻuholoaki Moeakiola. ʻE fika tolu ʻa Tākai Tuʻuholoaki, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ai ʻetau fakataha mai ʻi he ʻaho ko eni. ʻA e fika fā ko Wayne Taylor Tuʻuholoaki. Naʻe hū pē ʻa Tākai ʻo lautohi puleʻanga ʻi Nukuʻalofa, pea ne hiki mei ai ki he lautohi puleʻanga Haʻateiho. Pea ʻi he fuofua fokotuʻu ʻa e lautohi puleʻanga ʻi he 1976 ʻi Houma, naʻe foki mai leva ʻa Tākai, Valeti, Tolini mo Wayne ki Houma ʻo hoko atu ai ʻenau ako. ʻI he taʻu ʻe ua pea ne sivi hū ki he kolisi, naʻa ne sivi ai ʻene lava ki he Kolisi ko Tupou pe ko Toloa. ʻI he ʻosi ʻa Tākai mei he ako, naʻa ne fakakaukau ai ke ne maʻu hoa. Pea ne mali kia ʻAilini Veukiso pē ʻo Houma, ʻofefine ʻo Talia pea mo Fifita Veukiso, ʻo ʻi ai ʻena fānau ʻe toko nima. ʻOku ʻi ai mo e tānaki, ʻa ia ko e lahi taha ko Simione Pilitati Tuʻuholoaki, Ueini Petelo Tuʻuholoaki, Tolini Prescott, James Walter Tuʻuholoaki, Losa Vivian Tuʻuholoaki, John Fotu Tuʻuholoaki, pea mo Stanley Tuʻuholoaki. Naʻe ʻi ai mo ʻene ngaahi mokopuna ʻe toko valu. Pea ko ʻene mālōlō eni ʻa Tākai ʻi hono taʻu 56. ʻA ia ko hono taʻu fāʻeleʻi, hono ʻaho fāʻeleʻi ko e ʻaho 28 ʻo Tīsema ʻo e 1965. Ko e ʻaho naʻa ne mālōlō ai ko e ʻaho 31 ʻo ʻAokosi ʻo e 2022. Ko e mālōlō eni ʻa Tākai, ko e taʻu ia ʻe 38 ʻa ʻene tauhi kimautolu. Ko Tākai ko e tamai lelei kiate kimautolu. He naʻa ne tataki pē kimautolu fānau, mo ne akoʻi kimautolu ke mau ʻiloʻi ko Sihova pē homau tauhi, pea ʻikai te mau masiva ha taimi. Ko ʻene moʻui kiate kimautolu ko e taki lelei. He naʻa ne akonakiʻi maʻu pē kimautolu mei he folofola. Ko Tākai ko e tamai moʻui fiefia, pea ʻofa. Pea ko ʻene moʻui pē ia ʻa hono fanga mokopuna. Neongo ko ʻene siʻi mālōlō, ka ʻikai ke ngalo he ʻatamai ʻo ʻene fanga mokopuna. Folau ā koe Tākai, ka ko siʻemau tamai ʻofa. Heʻikai pē te ke siʻi ngalo ʻi heʻemau manatu, heʻemau moʻui ha taimi. Hangē pē ko Fakanaʻanaua, Ke u nofo mai ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke u siofia e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Pea tā ko e moʻui, ke tau viki pē ʻa e moʻui taʻengata. Fononga ʻoku tau fai pē mei taimi ki ʻitāniti. Tau fakamuʻomuʻa e ʻEiki. Takai, ʻofa ke ke siʻi toka ʻi he nonga ʻo e malumalu ʻo Satai pea mo ʻene nonga. Takai, mau lea fakataha mo e punake. Hili ʻa e laʻalaʻā ʻe tō ʻa e ʻuha. ʻAlotāmaki ē, toki ʻafua. ʻOsi ʻa e faingataʻa, ʻe faingofua. Hili ʻa e vahanoa, hopo ki ʻuta. Tuʻa ʻofa atu mei he uitou, fānau paea. Tuʻa ʻofa atu. Kātaki ʻo meʻa ke tau hiva ʻi he 604 ʻo e himi, 604. Ke tau hiva, Tuʻunga ʻoku faʻa ʻaʻahi mai ʻa e ʻEiki ʻi hono temipale. Sivi ʻa e ngāue ʻoku fai, ʻeke ʻa e loto fakapē. Fakafetaʻi he fakahā ko e ʻEiki ʻoku faitotoka, ʻoku ʻikai vave ʻene tala ke laiki Siakofe foa. ʻAi ha maama ulokovi, heʻikai te ne tāmateʻi. Hanganaki hono ngaohi, heiʻilo pē ʻe toe lelei. Mai ʻi he veesi fakaʻosi. ʻOmi ke lahi ho kelesi. Fai ʻaki pē ho māfimafi. Hoko ko e leʻo lelei ʻi maama ʻoku ulo lahi. ʻUluaki lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻi he Saame ʻa Tēvita, 27 e Saame. Te u lau kakato pē ia kiate kitautolu. The first lesson we gonna read this morning is taken from the Psalm of David 27. Te u lau pē ia ʻi hono faka-Tonga. Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui. Te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui. Ko hai te u teteki ki ai? ʻI he ʻunuʻunu kiate au ha kau faikovi, ke kai hoku kakano, he fai mai he kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pē pea tō. Neongo ʻe nofoʻi mai ha kongakau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Ke u siofia ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. He te ne fufū au ʻi he malu ʻi he ʻaho ʻo e kovi. Te ne ʻufiʻufi he toitoiʻanga ʻo hono tēniti. Ko e maka te ne hiki au ki ai. Pea ko eni, te u hiki hoku ʻulu ki hoku ngaahi fili ʻoku kāpui kita. Pea te u feia ʻi hono tēniti, ʻa ʻene feilaulau mavava. Te u hiki ʻo tā ha ʻape kia Sihova. Fanongo, ʻEiki, hoku leʻo ʻi heʻeku tautapa atu, pea ke ʻofa mai ʻo tali au. Naʻa ke pehē koā, mou kumi ki hoku fōtunga? Naʻe tali atu hoku loto, ko ho fofonga, ʻEiki, te u kumia. ʻOua te ke fufū ho fofonga meia kita. ʻOua te ke tekeʻi hoʻo tamaioʻeiki ʻi he ʻita. Ko hoku tokoni ʻa e ʻAfiona ʻi muʻa. ʻOua ʻe tukuange au, pea ʻoua ʻe liʻekina, ʻe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Neongo ʻe liʻaki au ʻe heʻeku tamai mo ʻeku faʻē, ʻe fakahoko au ʻe Sihova kiate ia pē. Huluhulu au ʻi he hala, ʻEiki, pea tataki au ʻi he hala tokalelei. Telia e kakai ʻoku tokamalumu mai. ʻOua ʻe tukuange au ke u fai ʻa e loto ʻo hoku ngaahi fili. He kuo tuʻu kiate au ʻa e kau fakamoʻoni loi, mo e faʻahinga ʻoku hō ʻaki ʻa e fakamālohi. Ka ne taʻeʻoua ʻeku tui ke mamata ki ho lelei, ʻe Sihova, ʻi he fonua moʻui. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki, fakatoʻotoʻo, pea tānaki ʻe ho loto ha ivi. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. ʻĒmeni. 23 e ngaahi Saame, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa lau mukamuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fononga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē ki hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko e sio tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Taʻetoupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ko eni ʻoku hā ia he tohi ʻa Pita vahe 1, 1 Pita vahe 1, vahe 5, ʻa ia te u kamata lau mei hono ʻuluaki veesi ʻo tuku ki hono 5. 1 Pita vahe 5, veesi 1 ki he 5, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia, ʻoku ou tokoni atu ki he kau faifekau ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻa au ʻoku kaungā faifekau mo kimoutolu, mo e fakamoʻui ki he ngaahi mamahi ʻo Kalaisi, mo e ʻinasi foki ʻi he langilangi ʻoku ʻene ke fakaeʻa mai. ʻE, mou fei mo tauhi ʻa e fanga sipi ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻo ʻoua naʻa fai fakakoloto hono leʻohi, ka ʻi he loto fiefia, ʻi he funga ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻO ʻikai ko e sio paʻanga ʻuli, ka ʻi he ʻofa ki he ngāue. Pea ʻoua te mou fakafieʻeiki ki he ngaahi potungāue, kae hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga ki he fanga sipi. Pea ʻi he faifai pea fakaeʻa mai ʻa e tauhi lahi, pea te mou maʻu ʻa e pale ʻamalani ʻo e langilangiʻia. Pehē foki mo kimoutolu ʻa e kau fakaongo, mou anganofo ki he kau faifekau, ʻio, mou noʻo kotoa pē ʻaki ʻa e fefakavaivaiʻaki. He ʻoku talitēkeʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻafungi, ka ʻoku ne foaki kelesi ki he angavaivai. ʻĒmeni. Lēsoni fakaʻosi maʻa kitautolu he pongipongi ni, ʻoku hā ia he Kosipeli Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Mātiu, 11 e vahe, ʻo e 25 e veesi ki hono 30. Mātiu vahe 11, veesi 25 ki he 30. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻI he taimi ko ia, naʻe tali ki ai ʻe Sīsū ʻo ne pehē, ʻOku ou tonuhiaʻia koe, ʻe Tamai, ko e ʻEiki ʻo e langi mo māmani, ʻi hoʻo fufū ʻa e ngaahi meʻa peheni mei ha kakai ʻoku poto mo ʻiloʻilo, ka ke tatala ki ha kau tamaiki. ʻIo, ʻe Tamai, tonuhia ho finangalo pē, tonuhia ho finangalo ke pehē. Kuo tuku mai kiate au ʻe heʻeku Tamai ʻa e ngaahi meʻa fulipē. Pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻe ʻilo lelei ʻa e Foha, ngata pē ʻi he Tamai. Kae ʻumaʻā ʻa e ʻilo ʻo e Tamai ʻe ha taha, ngata pē ʻi he Foha. Pea mo ha taha ʻe loto ʻe he Foha ke fakaʻilo ia ki ai. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ioke ʻiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. ʻĒmeni. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi lēsoni kuo lau maʻa kitautolu. Let us pray. May the word of my mouth and the meditations of our hearts be acceptable to you, O Lord our God. Amen. Tau fakatomala pea fanauʻi foʻou ʻetau moʻui ʻi he Laumālie. Fua hotau kolosi ʻo muimui kia Sīsū ke aʻu ki he ngataʻanga. He ko ia ʻa e pale ʻamalani ka ko e moʻui taʻengata. Does that sound familiar? Tapu ki he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou kole pē ke hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu ne tataki ʻaki ʻe he tangataʻeiki faifekau, ʻi heʻetau lotu fāmili mo e kau faifekau. Hūfanga atu ai, kae fai e kiʻi malanga ko eni. ʻOfa atu ki he fahu. Pehē ki he ʻulumotuʻa, pehē ki he fāmili hono kātoa. ʻOfa atu ki he uitou Aileen, pehē ki he kiʻi fānau, Pilitati, Wayne, pea mo Tolini, James Walter, Losa, Sione Fotu, pea pehē foki kia Stanley. ʻOfa foki he tamai, tangataʻeiki kia James Walter, pehē ki he toenga e fānau, Tolini, Valeti, pehē kia Wayne. Kuo mole ʻa e leʻo mei he loto fale ko eni. That's the reality. And as we gather here today to say our farewell, the familiar voice and active presence is no longer be part of your family. We do give thanks to God that all of us were and continue to be blessed by this life and this death. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ʻi he ʻaho ni. Naʻa ku fanongo pē he talanoa, ko e hingoa ko Maumau. Naʻe ō mai e fāmili ʻo fakapaea mai ki heni ʻi he tau maluʻi fonua ʻAositelēlia. Pea naʻe hoko ai e loto fale ʻo Walter, pea fai ai e feʻiloaki mo e tamaioʻeiki ko eni ʻi he taʻu ʻe ono ʻi he mau ʻi heni. Pea ko e ngāue ko e lahi ʻa e mavahe mei ʻapi, naʻe hangē ni ha second home ki he fāmili. Naʻe mention ʻanepō ʻa e taha e ngaahi meʻa manumanu melie mo e ʻulungaanga e tangata ko eni, he ko e tangata naʻe saiʻia he teuteu. Ko e taimi kotoa pē ʻoku fai e lava atu ki he lotu, ʻoku kehe pē ʻa e teuteu ia ʻa Tākai. Moʻoni pē ʻa Wayne ia naʻe ʻi ai pē hono ʻū kahoa ʻona mo e ʻū teuteu kehe ka naʻe no match ki he manumanu melie mo e teuteu ko eni ʻa Tākai. Naʻe fai pē e fepōtalanoaʻaki. Naʻa ku ʻi Townsville, pea fai pē talanoa mo Valeti ʻo talamai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakalaka ʻi heʻene mohenga e mamahi. Pea nau lele mai ʻo ʻalu ki Kenipela, pea talamai ʻe Valeti, kapau pē maʻu ha faingamālie, pea u haʻu pē fakafofongaʻi mai e kau faifekau. Mou manatuʻi, ko Tākai, ʻe Walter pehē kia Aileen, ʻoku ou tui naʻe moʻui lelei ʻa e laumālie ʻo Tākai, ko e tokolahi ʻene kau faifekau, kau ai au. Ko e tangataʻeiki faifekau ko Kioa. Ko e tangataʻeiki faifekau ko ē ko Faʻuhiva. Ko e tangataʻeiki faifekau ʻe taha kapau naʻe ʻi heni, naʻa mau malangaʻi kotoa ʻa e matāpule ko eni. Naʻa mau fai mai hono tokangaʻi seuke. Naʻa mau kau mai ʻi he lalanga fakalaumālie ki he fāmili ʻo Walter mo kinautolu ʻi he kiʻi siasi ko eni. Pea ʻoku kei hoko atu pē. Pea u lele mai ai he ʻaho 30, foki mai mei Kenipela, ʻo fai ai homau fatongia fakafaifekau. Pea u lele atu ki falemahaki ʻoku haʻohaʻo pē ʻa e fāmili, pea u fai ai ʻa e lotu tuku. ʻO fai ai hono commit ʻa e laumālie ʻo e sevāniti ko eni ki he ʻOtua. Pea u lele atu, pea u fakafetaʻi naʻe lava fai homau fatongia. Pea toki mālōlō e tangataʻeiki ko eni. Ko e meʻa ia ʻoku mau pōlepole ai. Pea ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia ai, ko e tala fatongia ʻa e ʻOtua, ʻo kau mai ai he fāmili ʻa Aileen, pehē kia Walter, tau fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Tala mai ka tau fanongo, ʻe nounou pē, ko ʻetau malanga lava ia ʻanepō. Ngaahi manatu melie. Ka ʻoku ou loto pē ke toe fakamanatu mai ʻene kiʻi kaveinga, he ko ʻene siate folau ia, ko ʻene kāpasa ia. Naʻa tau fanongo ʻanepō ki hono toutou laveʻi, fakakonga pē mo e hā fua. Ke tau fakatomala, pea fanauʻi foʻou ʻetau moʻui ʻi he Laumālie. Fua hotau kolosi ʻo muimui ʻia Sīsū Kalaisi ki he ngataʻanga. He ko ia ʻa e pale ʻamalani, ka ko e moʻui taʻengata. Beautiful, ē? Ko ʻetau fanongo ko ē ki ai, ʻoku lava ai pē hotau malanga. Kiʻi meʻa pē ʻe tolu ʻoku ou lave nounou ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo e moʻui ko eni ʻa e tokotaha ko eni. ʻUluaki, ko Tākai, naʻe fakatomala, pea naʻe fanauʻi foʻou ʻi he Laumālie. Tau fanongo ai ʻanepō ki hono talanoaʻi ʻa ʻene moʻui fakaʻosiʻosi he ngaahi taʻu mai ko eni ki mui, ʻa e tuki mo nonofo pē, naʻa tau fanongo heʻene malanga ʻe tolu. We heard last night three of his sermons, and he was just hammering home, it is important to follow attentively to our Lord Jesus Christ. Naʻe ne malanga, aʻu ki heʻene malanga fakaʻosi, kei fakamanatu mai pē ʻe Tākai. Mahuʻinga e muimui kia Sīsū Kalaisi. Naʻe fakatomala, naʻa tau fanongo ʻanepō ki he pehē ko e matāpule pauʻu eni he fāmili, faʻa ngāue foki e kau pālangi, he is the black sheep, eh? Why we use ke pehē ko e black sheep, eh? Ka ko ʻetau fanongo ko eni ko ē ki he black sheep, ʻoku tau pehē leva, maybe ko e normal e black sheep, ko ʻetau fanongo ko eni ko ē ki he ngaahi ʻofa mai ko ē mo e hohoi mai ʻa e fāmili, kiʻi pauʻu māvale, heiʻilo pe ʻe tā mai e fanga ʻaniti ia kapau te mau mālōlō. ʻA e faʻahinga ko eni ko ē ʻoku tau pehē ko e white sheep, eh? Maybe. What about kapau ko e black is the norm and the white is the exception? Just an idea. He ko e matāpule ko eni, naʻa ne akoʻi ʻene moʻui pea ne fakatomala. Make no mistake, he is no angel, and so are we. Eh? He kapau te tau pehē kuo tau haohaoa, this is no place for us. Fakamanatu mai he tangata ko eni, ko ʻene moʻui, mahuʻinga pē ʻa e fononga, ka ʻoku fai hotau tala, hangē ko e ongo kaihaʻa ʻakau, talaange ʻe Sīsū, ʻaho ni te tau ʻi palataisi pea mo koe. Naʻe fakatomala pē, pea naʻe fanauʻi foʻou ʻi he Laumālie. He ko ʻene moʻui ia. Ko e fakatomala, ʻoku hanga ki ai, akoʻi kitautolu ʻetau ngaahi tokāteline. Ko e ongoʻi he moʻui ʻoku mamahi moʻoni, pea fulituʻa ki he kuohili, kae fakamamaʻu ki he kahaʻu. Pea embrace ai ʻe Tākai ia ʻa e meʻa ia ʻoku ʻikai ke toe uesia. Lave ki ai e ngaahi failotu, tangataʻeiki faifekau ʻanepō. Sio pē ia fakamamaʻu ki he kolosi. Pea ne ʻomai ia, he ko e fakatuʻamelie ia. Pea hoko ʻa ʻene fakatomala, pea mo ʻene fanauʻi foʻou, ko ʻena felāveʻi, he kuo hoko ia ko e tangata foʻou. Ua, naʻa ne fua hono kolosi, pea ne muimui kia Sīsū Kalaisi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Tau fanongo pē ki hono tala. Ko e fetaulaki atu mo ē, ko e lau e folofola. Ka ko e toe ʻai ke fēfē? ʻA ia ko ʻetau sio eni ki he black sheep ko ē naʻe beginning, ē? Nofo black sheep ia he folofola pē. ʻIkai toe talanoa ia ha meʻa. Tokoni ai ki he fāmili. He was a good father and will continue. The family will remember the father who happens to be a shepherd. Ko ʻene ngaahi lēsoni ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau sio ki heʻene fekauʻaki. Fili pē ia ʻene ngaahi lēsoni. Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova. Heʻikai pē te u masiva. Ko hono fatongia fakatauhi sipi, ko e hā hono ʻuhinga, he ko e hā, he naʻa ne fua hono kolosi. Carrying your cross means a lot of things. It is not just pretending. Ko e matāpule ko eni. Naʻa tau fanongo hono ngaahi tala, aʻu mai ki he tangataʻeiki, aʻu ki he fāmili, pea tā neʻineʻi ke ʻofaʻi. ʻA e tokotaha ko ē naʻe fai pē fakahua ko e black sheep. Eh? Fua pē ia hono kolosi. Ko ʻeku lava atu ko ē ki falemahaki. Neongo ʻoku te ongoʻi Kuo taulōfuʻu ʻa e fakaofiofi ki he taimi ke hiki ai. Ka naʻa ku ongoʻi ʻa e māfana ko e ʻuhinga he naʻa ku ongoʻi pē ko e vahevahe. ʻOku maʻu pē ʻe ʻAilini ʻa e nonga mo e fiemālie, pehē kia Tolini, pehē kia Valeti, pehē kia Uolo. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻuhinga he naʻa nau mamata pau pē kinautolu ki he fakaʻosi. Fua hoku kolosi ke aʻu ki he ngataʻanga. Ko e Sāpate ko eni naʻe puke ai ʻa Tākai. Naʻa ku lele mai ai ʻo fai ʻa e papitaiso ʻa hono mokopuna heni. And I was expecting to see him and everyone here, unfortunately. Kei fai pē ʻa Tākai he tuki mo nonofo he ʻomai ʻa e fānau mo e fakamapuna, ke kei mahuʻingaʻia, ke nau fakamahuʻingaʻia ʻa ʻene moʻui mo e meʻa naʻa ne mateakiʻi. Ko hono ʻEiki, ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe fai pē toe arrange ke toe fai ʻa e papi ʻa hono mokopuna ʻe taha. Nofo pē moʻui ʻa Walter hotau kāingalotu, ofi pē ia kia Sīsū. Pea ko e fakaʻamanaki mo e lēsoni kuo ʻomai ko eni he tangata ni, neongo kuo mole, ko hono leʻo ʻoku kei vanavanaiki mai. Fua pē kolosi ia, muimui kia Sīsū Kalaisi, ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko ʻene talaloto ia kia kitautolu he ʻaho ko eni. Fakaʻosi pē. Ko e maʻu ʻa e pale ʻamalani, ka ko e moʻui taʻengata. Saame 23, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. Nofonofo pē, ʻoku ou fakaʻamu ke u nofo pē ʻi he fale ʻo Sihova. Fai ai hoku fafanga, mo e fāmili, mo e siasi, mo e kāinga. Ko ʻene Saame 27, talamai, ka ʻi ai pē ha meʻa ʻe taha te u kole meiate koe ʻe Sihova, ke u ʻi ho palasi pē. Ko e ʻuhinga pē ke u fanongoa ʻi he ʻaho pea mo e pō. Ke sio ki he connect ko ē ʻa ʻene moʻui, pea mo ʻene ngaahi lēsoni, pea mo ʻene tala tuku mai kia kitautolu. Pea ʻikai ke ngata ai. Ko e hā hono pale? Ko e pale ʻamalani. Ka ko e moʻui taʻengata. Ko e ʻamalani, ʻoku ʻi ai ha kau tufunga lea heni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e ʻamalani pea ʻoku ʻi ai e kiʻi haifine he kau fakaʻuhinga Tohi Tapu pea ʻoku pehē, ko e ʻamalani, ko ha kiʻi fisiʻi ʻakau. ʻOku ʻikai pē ke mae ia, ē? Ko e toki lau hifo ko eni ʻa e ʻamalani pea ʻoku pehē. ʻA ia ko e moʻui ko eni ʻa e tangata ni, ko ʻetau pehē pē ko Sīsū ko e ʻamalani, ʻoku ʻikai ha taimi ia ʻe mate ai, ʻoku moʻui ia ʻo taʻengata. ʻA ia kapau te tau pehē naʻe mate ngata, ē? ʻA Tākai. ʻOku mate ngata fakalaumālie pē. ʻA ia ko e ʻamalani ia. It makes sense. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe mae ai. Ē? Ko e taimi ko ē he ʻOlimipiki, naʻe ʻi ai e ngaahi kalauni, naʻe ngaohi ia mei ha louʻakau pē, ko e faʻahinga ko ē ʻoku nau maʻu e lele, pe ko e hā e ngaahi feʻauhi, pea ʻai leva ia kinautolu ʻa e kalauni ko eni. Pea ko ʻene ʻosi atu pē ha ngaahi ʻaho, ngaahi uike, pea kuo mae ia. Ko e fakakaukau ko eni naʻe fai ko ē he kau faʻu Tohi Tapu, naʻa nau pehē, ngāueʻaki ʻa Sīsū, ko e ʻamalani ia, ko e ʻuhinga he ko ia ʻoku moʻui ʻi he ko eni pea mo hotau ko eli. Tā ko ē naʻe invest pē ʻe he what we humorously say it's a black sheep ʻene moʻui, ko e ʻuhinga he naʻa ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa hono ʻamui pea mo e moʻui ʻamalani. Ko ʻetau tala ia he ʻaho ko eni. Walter, Aileen, ongo faifekau, pehē kia kitautolu hono kātoa. Toe fakamanatu mai pē ʻe Walter. Hoko mai ʻa e tauhi lelei, maʻu ʻa e pale ʻamalani ka ko e kalauni. ʻOku fenāpasi ia pea mo e ʻOtua, Fakafou mai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau ko ia, ko e tatau mai ʻoku fai ʻe he tākai kiate kitautolu, ʻoku ne toe fakamanatu mai pē ko e hili ʻa e moʻui ko eni, maʻu ʻa e pale, ko e moʻui ʻamalani ʻoku taʻengata. Meʻafoaki pē ʻa e ʻOtua, naʻe laveʻi pē ia ʻe tākai. Pea tā neʻineʻi ke nofo pē ia ʻi he fale ʻo Sihova. Pea tā neʻineʻi ke tau fanongo ʻaneefiafi, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha faingamālie ʻo Ueini mo e fanga tuofāfine he vahevahe. Ko e hā? Fai pē tākai e meʻa ko ē ʻoku totonu ke fai he kau Kalisitiane. Nofo he ʻaho mo e pō ʻo fakalaulauloto ki heʻene folofola moʻui. Tākai, kuo ke tatau mai kiate kimautolu. Ka ʻoku mau maʻu pē ʻa e nonga mo e fiemālie fakataha mo Walter, pehē kia ʻAilini mo e fānau. Ko e ngaahi ʻoku mau ʻilo ko hoko e lī ʻoku hā pē ia ʻi māmani. Ko e ngaahi ʻoku fakafōtunga he ʻOtua ʻa ʻene meesi, pea kuo ke kau atu ki he ʻalofi ʻo e hau, ʻa ē naʻa ke hohoi ki ai ke ke nofo ʻi hono palasi ʻo fakalaulauloto ʻi he ʻaho pea mo e pō. It is a great loss to all, especially those who were very close to the servant of God, the God who created him, the God who loved and continued to love him, is the one who embraced him into his eternal keeping, promised us that this life will continue to eternity. In the name of God the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Ko e folofola himi fakaʻosi ʻaki ʻa e malanga fakafetaʻi mo e fakamāvae pea mo e pekia Tākai Tuʻuholoaki. Ko hono 638 e himi, 638, mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. ʻEiki lelei, mālō hoʻo ʻofa. Hoʻo fou he hala faingataʻa. Moʻui ē ka tahaʻana, Malaisia mo Kolonga. Veesi 6. Tuku ʻa faingataʻa ke haʻu. ʻOua ʻe hohaʻa ka lave mai. Tuai e kemo kuo pau. Ha tui feʻunga ia. Veesi fakaʻosi. Maheni pē ngaahi fuʻu mafai ʻi hono ivi fakalangi. ʻE tokoniʻi ʻetau vaivai, ʻe fakalelu e mamahi. we are getting there. This is the moment of the commendation of the body of Takai Tuʻuholoaki into the hands of God. Can I say, this part of the liturgy is really for us. Because Takai's spirit has already left his body and us to join with the cloud of witnesses. Therefore, his presence is here. Let us pray. We commend Takai Tuʻuholoaki, his body into the hands of God, the one who created us, redeemed the whole of creation, and left us not unattended, but left his Holy Spirit to guide us through his living word, which we have just heard. God, receive the presence of Takai is really for our sake, that we may come to the reality. This would be the last time that the body of Takai in this house of God, which we have worshipped and adore you. Tali ʻemau lotu ni, ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku hēvani. Ke hoko ʻa e fakaʻilongaʻi ʻo e houa ko eni, ko e kamata ke fakaʻataʻatā ʻa homau nima, homau loto, mo homau ngaahi ongo. Mei he tefitoʻi moʻoni ko eni kuo mau fanongo mei he folofola ʻo e ʻaho ni. Kuo lava atu ʻa Takai ia ki he ʻapi mo e kolo. Ka mau fakaʻilongaʻi he ʻaho ni, ko e ʻaho eni ʻo e kamata foʻou ki he uitou mo e fānau. Kia Uolo, mo e toenga fāmili, ʻulumotuʻa pea mo e fahu. Sila Pelua, pea mo e toenga ʻo e fāmili. Mau tatau atu ki he ʻAfiona, ke ʻoʻou pē ʻa e lāngilangi pea mo e nāunau pea mo e ngeia. And may the peace of God that passes all our human understanding protect our hearts and our mind in Christ Jesus. Pea ke tō mai ʻOtua ʻa hoʻo tāpuaki, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakakakato ʻaki ʻemau fononga mei heni ʻi he fonualoto, ko e ʻapi kelekele pea mo e fonua kelekele, ko e nofoʻanga ʻo Takai, kae tukuange ke mau hoko atu ʻemau fononga ʻi he ʻaho ni, pea ke fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Kole atu ki he kau, ask the funeral directors to do their job. And as you know, we will follow. We will lead the coffin outside. Kole atu ki he punake, ʻiveiva mai pē ʻa e ʻofa ange ʻa e ʻOtua ē, ʻi heʻetau fononga mei heni ki he kā, pea hoko atu ai ki faʻitoka. ʻOsi maau pē Tuʻasila ʻiate kimoutolu, ke tau ʻi ai kimuʻa he haafe ʻa e 11. Mālō. Thank you. Support to step down there. Okay, take your position. Okay, come back. Whoever on the left here. Yep. Whenever you're ready, and watch your step. Yeah. Take the middle one. Take the middle one. Stop. Yeah, stop. Standing. He's okay. He's okay. Yep. All right. Yep. Yep. Watch your step. Stop. Okay, yeah.